Bueno, ya tenemos nuestras costillas que nos han ido avisando las ondas que todas han llegado a 74 grados. Una la vamos a hacer con salsa de miel y Jack Daniels. Siguiente salsa, salsa japonesa. Otro poquito más, porque lo que queremos es que le aporte sabor y humedad. Salsa Haishin, que esta ya la hicimos en otro vídeo. Salsa barbacoa americana, que se deshace ya, está maravillosa. La última la dejaremos tal cual. Ya está tiernita, tiernita. Ha pasado mi suegra y ha empezado a lloriquear diciendo que ella ya la quería así, tal cual. En 2 o 3 horitas tenemos unas costillas con los huesos salidos así, que ya lo comprobé, para morirse de gusto.